warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem mukadimah lôn keu mandum aneuk bansa, bansa lôn nyang na di Aceh, di luwa Aceh, maupun di luwa nanggroe. Khusus kepada TNA Agam, TNA Inong Balée nyang meusipreuk di Aceh uroe nyoe hana lé soe anggab, hana meuanggab. Saleuem, saleuem keu droeneuh, saleuem peumulia. Dan al-khusus lom saleuem takzim lôn kepada para ulama, teungku dayah, dan cit kepada tokoh-tokoh akademisi, dan saleuem kasih sayang lôn kepada aneuk-aneuk lôn mahasiswa nyang kritis, nyang mantong pike terhadap Aceh, nyang sayang terhadap Aceh, nyang sayang terhadap perjuangan Aceh. Nyoe lam video lôn nyoe, nyoe lôn teruskan video nyang baroe tanggai 9 Januari 2021. Berarti uroe nyoe tanggai padum? Tanggai 13. Tanggai 13 Januari thon 2021. Hana jiôh seulang dari lôn peugöt video nyoe. Karena pakon lôn peugöt lom, ternyata nyoe penerangan nyoe han cit lôn biyueng. Harôh lôn peutrang lom laju. Karena nyoe permintaan daripada aneuk bansa cit. Ha, teuntèe na cit nyang hana galak terhadap video nyoe. Nyoe biasa ureueng-ureueng nyang ka ikut pengkhianat, nyang ka mangat ngon para pengkhianat, atau na cit nyang mungkin nyang gohlom muphom terhadap peue nyang dipeungeut-peungeut oleh pengkhianat tadi nyoe. Nyoe na cit syedara. Maka oleh aneuk bansa nyang ka muphom, iyue teruskan. Ha, maka di sinoe sekalian lôn jaweueb pertanyaan-pertanyaan dari nyang mungkin nyan para pengikut pengkhianat atau peue, teungoh jita klaim cit, mungkin hana muphom. Tapi nyang sangat penting lôn peugah inoe adalah peue alasan ketika kondisi Aceh 15 thon ka malah ka terjadi semakin runyam, semakin kacau balau, semakin hana lé meuarah, nyan ka lheueh lôn peugah cit bak video-video nyang ka-ka. Namun, nyoe lôn peuteugah lom. Lôn peuteugah laju bahwa bèk pideh awak nyang meusumpah ngon ideologi Aceh Merdeka untuk jeuet keu gubernur, keu wakil gubernur, bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota, dan keu mandum jaringan nyang menyangkut deungon sambong jaroe daripada Indonesia. Nyoe hanjeuet pidoh, hanjeuet piléh. Nyoe tapeuhareuem lagèe hareuem lam sumpah. Hareuem cok jabatan bak RI oleh peutinggi-peutinggi GAM, oleh anggota GAM, baik nyan TNA GAM maupun TNA inong. Hareuem pajoh gaji bak RI, nyan lagèe sumpah GAM. Dan hareuem teurimong peurintah daripada bansa laén. Nyoe harus talakèe tanggung jaweueb pada doktrin nyoe nyang membuat aneuk bansa keureubeuen meuploh ribèe. Para syuhada keureubeuen, masyarakat keureubeuen, mandum bansa Aceh nyang na teulibat di dalam prang panyang seulama 32 thon, nyan mandum le that nyang keureubeuen. Nyan peue? Demi mempertahankan sumpah. Demi untuk memperjuangkan semoga Aceh kembali berdaulat lagèe masa nyang ka awai-awai Aceh jithèe saboh nanggroe nyang merdeka. Nyan tujuan daripada perjuangan. Jadi hana tujuan untuk jak lét-lét jabatan. Nah, meunyoe peugah droe panglima GAM, berarti harôh ingat sumpah nyan. Maka lôn peugah hanjeuet lé piléh awaknyan. Semoga awaknyan sadar. Kadang ka lheueh tajok 15 thon. Kon hana tajok. Ha, ka lheueh tajok takira göt. Takira menjalankan huköm-huköm droe di Aceh. Takira bisa melanjutkan perjuangan nyang ka salah kaprah nyan, nyang ka hana lazim nyan. Nyan sabe lôn peugah. Jadi, meunyoe tapiléh lom awaknyan, berarti nyan saban droeneuh ikot sebagai pengkhianat. Karena dukung pengkhianat. Ikot sebagai mengkhianati amanah wali. Karena droeneuh ikot sebagai ureuëng nyang mengkhianati wali. Nyoe ka lôn peugah uroe nyoe seumaken keras, seumaken tegas. Ha, jadi uroe nyoe umat-umat bansa taboikot, bék piléh khusus jih para peutinggi GAM. Ha, jadi sinoe keuh timbul pertanyaan. Nyoe mungkin pertanyaan daripada ureuëng-ureuëng pengkhianat nyang ikot pengkhianat. Peue ikheun, pakon tok awak peutinggi GAM nyang neularang, pakon hana boikot pemilu secara menyeluruh atau boikot pilkada? Nyoe nyang lôn jaweueb. Di lôn hana urusan untuk boikot pilkada di Aceh, karena huköm di Aceh adalah ka dijalankan huköm Indonesia lagée soe. Nyan lôn peugah. Ketika lôn serukan untuk boikot pilkada, berarti lôn melanggar huköm Indonesia. Lôn hana mampu untuk melanggar huköm Indonesia. Nyoe nyang lôn peugah uroe nyoe. Jadi, hana jeuet dipaksakan nyan. Tapi nyang punya hak ilôn, nyang punya kewajiban bagi lôn adalah mengecam ureuëng-ureuëng peutinggi GAM nyang ka menjalankan huköm Indonesia di Aceh kembali. Nyoe nyang jeuet lôn kecam. Ha, jadi nyang laén ju hana lôn kecam, syedara-syedara lôn. Karena memang huköm di Aceh inoe huköm Indonesia. Beda awai. Watée gohlom na MoU Helsinki, watée gohlom dibubarkan GAM dan TNA GAM dan TNA inong, inong balée hana dibubarkan, arti jih geutanyoe ideologi GAM nyan berjalan di Aceh. Berarti na keukuatan geutanyoe di Aceh. Apabila na masalah ngon huköm Indonesia, berarti geutanyoe na ureuëng nyang mengontrol, na mengawal, na nyang membela ngon huköm GAM. Geutanyoe na kabinet droe, na menteri, segala struktur menteri na geutanyoe. Luwa dalam nanggroe na mandum. Sampai keu Polda GAM na geutanyoe mandum. Dan polisi na geutanyoe mandum pada saat nyan. Tapi lheueh dibubarkan lheueh MoU Helsinki, nyoe beuteupeue lé droe. Geutanyoe hana lé huköm nyan, arti ka dipeugugur. Ka dipeugugur oleh awaknyan nyang cok-cok damé nyan. Kiban yue paksa lôn, yue boikot pilkada. Hana mampu lôn. Nyan nyang lôn maksud uroe nyoe nyang harôh lôn jaweueb pada pengkhianat-pengkhianat nyang tanyong mungken pengkhianat atau ureuëng hana huköm. Nyoe harôh neusimak haba nyoe. Jadi uroe nyoe untuk tapeusadar awak peutinggi GAM nyoe nyang hana lé peduli terhadap perjuangan, nyang ka meulanggeh pada perjuangan Aceh Merdeka, nyoe bék lé tapiléh. Nyoe konsekuensi awaknyan harôh tanggung jaweueb oleh awaknyan. Ha, nyoe cikalon setelah hana lé GAM. Geutanyoe, peue mantong na salah bacut tetap berurusan dengan polisi. Karena ketika melanggar dengan hukum Indonesia, ya, polisi punya hak untuk menindak secara hukum Indonesia. Begitu nasib tentera TNI, ketika merasa hana lé saboh stabilitas di Aceh, TNI langsung bergerak untuk menindak secara tegas. Karena apa? Karena memang nyoe ka dipeugot, ka diset oleh para petinggi GAM. TNA dibubarkan, beudé GAM dikoh-koh. Agar apa? Awak petinggi-petinggi GAM nyoe merajalela ateueh penderitaan bansa Aceh nyang hana lé daya. Nyoe memang ka dikonsep. Ha, jadi uroe nyoe, nyoe beusadar bansa Aceh. Ha, jadi maka jih dasar nyan, uroe nyoe lôn himbô, nyang jeuet lôn himbô adalah bék piléh awak-awak nyan, harôh tanggung jaweueb. Seumoga awaknyan sadar. Nyan nyang lôn maksud uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Jadi nyoe nyang harôh neuseumike cit oleh droeneuh. Peue salah lôn peugah? Geutanyoe keureubeuen mandum, baik bacut maupun rayeuk, mandum nyoe keureubeuen di dalam peujuangan nyoe. Mandum nyoe teulibat dalam peujuangan nyoe. Baik nyang macam-macam, geutanyoe na peuran inan. Jadi bék dianggap Aceh nyoe ata awak Malik Mahmud sidroe, ata Muzakir Manaf sidroe, KS padub droe. Geutanyoe keureubeuen luar biasa nyang cok mangat awaknyan. Nyoe nyang lôn maksud uroe nyoe, peurdamaian nyoe harôh talakée tanggung jaweueb. Maka, lôn himbô, Jak geutanyoe u mandum TNA, TNA. Agam dan inong meusaboh droe kan. Peugöt mandum lagèe soe. Nyang syedara-syedara lôn nyang kana lam KPA, nyang memang beutôi keunong tipèe, teubiet dari KPA. Nyatakan sikap teubiet. Bergabung ateueh nama GAM. Meunan cit syedara-syedara lôn nyang tamong lam partai politik mungkin han jeuet keu DPR, han jeuet keu DPRA, han jeuet keu DPD, ha? Nyang hana meuteumé mangat berarti teubiet. Gabung ateueh nama GAM. Nyang meurasa droeneuh nan meusumpah deungon sumpah ideologi GAM. Nyan nyang jeuet lôn himbau. Baik di luwa nanggroe, meusaboh. Inoe cok keumando. Keumando nyang ateueh nama teuntra, berarti cok keumando gantoe Muzakir Manaf sebagai panglima GAM nyang meugantoe, nyang ateueh peuran TNA, teuntra. Meunan cit uroe nyoe nyang ateueh nama diplomasi. Cok keumando, baik di dalam maupun di luwa, nyang punya kemampuan untuk berdiplomasi. Lagèe awai. Ha, jadi kon makna inoe tayue muprang, tapi nyoe jeuet keu satu keukuatan rakyat untuk takontrol ateueh keujahatan-keujahatan nyang dilakukan di Aceh seulama MoU Helsinki. Ha, nyoe nyang peureulèe harôh lagi. Awai meunan cit na nyang geukheun keukuatan rakyat na sira. Keukuatan GAM na teuntra, sayap geukheun, TNA agam dan TNA inong. Na polisi, na ini, na itu. Ureueng ka dibubarkan mandum syedara lôn. Iban yue beudôh lôn sidroe. Lôn yue muprang, lôn yue diplomasi, lôn yue peunerangan, hana mampu. Maka peureulèe tameusaboh droe uroe nyoe, makna jih lôn peugah kon muprang. Kon muprang. Tapi nyoe untuk takontrol, talakèe tanggung jaweueb bak para peutinggi-peutinggi GAM nyang ka troe-troe pruet, nyang ka kaya-kaya. Nyan harôh tasita hareuta awaknyan. Nyan, bèk neubiarkan, bèk teumakot keu awaknyan. Karena awaknyan pun sigohlom awak na MoU nyan saban lagèe posisi tanyoe, mantong ék honda brôk jih. Mantong tinggai bak rumoh boco jih. Jadi nyoe harôh ta-audit dari toh hareuta awaknyan. Meunyoe hareuta nyan dari dicok lheueh MoU Helsinki nyan, wajéb kembalikan kepada bansa Aceh. Karena bansa Aceh ikot peureubeuen cit. Nyoe harôh neupahami syedara-syedara lôn. Bèk nyang lôn peugah nyoe neukeucam lôn. Bèk neupeusalah lôn, na bacut-bacut neupeusalah lé lôn. Uroe nyoe lôn hana bergaya untuk tacok lagèe awai. Tapi keutika nyoe ka meusaboh, insya Allah, lôn jamin keukuatan rakyat hana soe ék lalu. Nyan ingat, syedara-syedara lôn. Jadi maka lôn peugah nyoe, lheueh MoU Helsinki nyoe geutanyoe hana lé keukuatan sapeue. Sengaja nyoe kheun konspirasi. Untuk seumoga lheueh dicok mangat, lheueh meunari-nari ateueh peunderitaan bansa lôn, ateueh TNA, ateueh TNA agam inong, hana soe lakèe tanggung jaweueb, nyan sengaja dibubarkan TNA. Digantong KPA. KPA nyan pih hana peuran sapeue. Beudé tan sapeue tan, gaji tan sapeue tan. Hanya untuk jeuet keu tameng awak peutinggi GAM padub droe. Meunan cit peutinggi GAM nyang cok damé hana mandum mangat. Nyang mangat toh lôn peugah. Dokto Jenny, Malik Mahmud, Apa Karya, Muzakir Manaf, Abu Rada, Darwis Jeunieb, dan na panglima-panglima nyang ka jeuet inoe keu bupati dum, Abu Syik, Rocky, Cik Mat, dan laén-laén mandum. Nyan neuhitong jaroe, neumita jaroe lôn, hai lôn mita mandum ilôn. Nyoe keuh ureueng-ureueng nyan tok nyang ka mangat, syedara-syedara lôn. Jadi uroe nyoe awaknyan tapeujra lé keumbali, makna jih nyoe keuh peungadilan rakyat. Hana mungken tapeumaté. Nyoe keuh peungadilan rakyat. Nyoe ban jawaban lôn, lôn peukuat lom, seumoga droe makin muphom, karena nyoe permintaan daripada aneuk bansa. Nyan meunan syedara-syedara lôn, bèk lé that lôn peupanyang, meunyoe lôn peupanyang jeuet han sép data untuk lôn kirém su nyoe keu droe-droe mandum. Jadi nyang kureueng haba lôn, neutamah lé droe-droe nyoe nyang ka lagèe neutamah-tamah. Beuteugai. Nyang inti jih bèk neukeucam sesama aneuk bansa. Bèk sama keudroe-droe neukeucam. Bèk sama-sama ureueng nyang teungoh peuduli neukeucam. Walaupun salah geupeugah haba bacut. Ha, bèk neubeuhu haba-haba laén. Nyoe nyang ka lheueh 15 thon ka lheueh. Nyoe inoe 15 thon ukeue. Berarti 2021, 2022 dan seterusnya. Hana pilkada di Aceh, makna jih hana tapiléh awaknyan. Ha, awak nyang ka meusumpah ngon ideologi Aceh Merdeka. Mantong teuingat ka sumpah. Ka lheueh lôn peugah bunoe, sumpah berarti hareuem cok jabatan bak RI. Hareuem mita gaji bak RI. Hareuem teurimong peurintah bak bansa laén. Nyan gubunur, bupati dan jajaran nyan mandum adalah ka teurimong peurintah. Nyan mandum ka pajoh gaji. Nyan mandum jabatan RI. Jadi peue nyang salah nyang lôn peugah? Jadi nyoe keu dasar lôn himbau kepada droe mandum, bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya, meusaboh. Baik nyang di luwa, meusaboh. Bék di luwa pun hana neupeuleumah meusaboh. Meunyoe di dalam, beumeusaboh. Neupeuleumah meusaboh. Bék hana neupeuleumah meusaboh. Kiban tanda hana neupeuleumah meusaboh, mantong saling kicam-kicam sesama aneuk bansa. Hana lôn seubut nyang peugöt video nyoe, nyang peugöt video jih. Nyoe nyang na lam video saling kicam-kicam. Seharusnya mengajak mandum aneuk bansa pike untuk kepentingan nasional Aceh. Nyoe demi Allah, lôn peugah haba nyoe karena kepentingan bansa droe, karena kepentingan nasional Aceh, karena kepentingan perjuangan, karena kepentingan aneuk bansa TNA Agam dan TNA Inong uroe nyoe hana keupakoe. Dipeugah syiek. Hah? Nyang kaya awaknyan. Hana kepentingan lôn, syedara-syedara lôn. Dari thôn 78 lôn beugerak dan peujuang keureubeuen hareuta lôn. Hah? Nyang gohlom keureubeuen nyawöng lôn. Tapi keureubeuen nyawöng adoe-adoe lôn ka na. Keureubeuen bang-bang lôn ka na. Keureubeuen syedara-syedara lôn ka na. Dan keureubeuen mandum-mandum bansa droe ka na. Syedara-syedara lôn, bék ditiop mangat oleh ureuëng nyan padub droe. Hana perubahan sapeue. Huköm kiban ka parah di Aceh. Politik kiban ka parah di Aceh. Agama, meujalankan agama pun uroe nyoe ka hana lé saboh keuteunangan di Aceh. Na cit pike keudroe. Watée na GAM, watée gohlom cok damé, hai jeuet ban gaho. Karena geutanyoe na keukuatan beusama. Nyoe kon beumakna lôn hana lôn teurimong damé. Nyoe kon beumakna lôn pakat muprang lom, kon. Lôn lakée saboh keuteugasan teuntang MoU Helsinki nyoe, bék MoU hanya damé ureuëng padub-padub droe, hanya mangat ureuëng padub-padub droe, tapi hana beukeadilan. Nyan neuingat. Lôn hana lôn peurintah prang sapeue, tapi lôn peurintah adalah meusaboh droe sibagai people power. Jeuet saboh keukuatan untuk takontrol soe mantong jeuet keu gubunur singoh. Nyang meunan si Innova. Uroe nyoe ka meurajalela, ka hana-hana lé GAM. Hah? Ya, awaknyan ka hana lé teumakot. Kana peue teumakot lom? Teumakot KPA meuyakin manok ka na jatah. Teumakot keu DPR awaknyan ka na jatah. Hah? Hana lé teumakot. Kana ka iteupeue kunci jih. Asai ka na péng, ka seungab. Nyan jinoe nyang teujadi. Geutanyoe sibagai aneuk bansa nyang punya karakter Aceh, nyang seutia teuhadab Aceh, nyang seutia teuhadab bansa, nyang seutia teuhadab peujuangan, hanjeuet tabiarkan lagée nyang teujadi di Aceh. Nyoe nyang lôn maksud, syedara-syedara lôn. Jadi hana lôn peupanyang lam video nyoe. Ka lheueh lôn peugah video jai that-that ka. Tapi karena nyoe permintaan, Alat jeuet jipeugah bu bék pre-pre neupeugah-peugah aju video neupeugah, peugah aju nyang gohlom teumé deungoe jeuet jideungoe, nyang ka jideungoe jideungoe lom nyan haba, dan nyang peungkhianat jeuet beusadar, meunan cit syedara lôn KPA dum nyang na nyang mandum nyang uroe nyoe jipeungeut beusadar, geutanyoe uroe nyoe tameusaboh droe. Meunan cit nyang peugah ex Libya dum, nyang hana tatupat lé, nyang hana ikot garéh di Muzakir Manaf, disia-siakan. Padahai saban lam peujuangan, kiban nasib TNA, TNA dum. Sakét-sakét sampai maté nyang ban kai. Meunyo cit nyang na salah idrop, beu idrop keudeh. Hana lé soe pike sapeue soe. Keupeue? Hana makna lé awaknyan. Hana peue lé taikot awaknyan. Harôh tatulak Aceh nyoe ateueh tanyoe. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, syedara. Maka uroe nyoe, nyang teuntra dong keumando teuntra. Nyang mahasiswa kritis dong di garéh mahasiswa lagée sira awai. Nyang ureuëng luwa nanggroe dong keumando ureuëng luwa nanggroe. Dan nyang keukuatan diplomasi dalam nanggroe dong keumando dalam nanggroe. Dan sibagai peunerangan, beuntuk lagée sot keukuatan umat dum sayap geutanyoe harôh na keumbali. Kon beumakna lakée muprang. Nyan lôn ingat. Ha? Saya tidak memerintahkan untuk perang, tapi saya memerintahkan untuk kawai perdamaian nyoe menjadi perdamaian untuk kepentingan bansa Aceh, kepentingan nasional Aceh, kon kepentingan kelompok. Nyang keu lagée nyan mantong, bék lôn panyang, han jeuet lôn kirém data. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Merdeka, merdeka. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.